Magkukuha na hira, guys, hin gaway for today's video. Hi guys, so for today's video, bali diri Mami ngan Sir Guwapo, yana ngay-an makadto kami ha uma kun diin magkukuha kami hin gaway na hin luya tapos kuan, kalong-kagong. Agi daw diri Mami ngan Sir Guwapo. Adi na kami it uma, guys. Mahingal pag sinagka. May-ada na ngadi kuan humay nga pinugas. Kay mangungukad kami it gaway. Tapos luya, kalong-kagong. Ay, mga kalong-kagong. Tuman, may-ada na mga Mahingal talaga, mahingal. Siya iton madian kalong-kagong tuman. Di ba? Man. Kalong-kagong for today's video, amo nagsarakot it karne kay di ba Sabado Gloria for today's video. Ansya ini. Ansya ini hiya. Ansya na. Masaragwakon. May mga luya nga di, luya, guti na la. Han una kasi damo pa adto. Siyempre, nagtitikaihat panahon, nagtitikaguti kay sige it kuha. May dala ti di. Ano ini hiya? Sevillano. Ano po, Sevillano? Tuman, kilaw, Sevillano. Di kita magkukuha. Ano? Ha? Pwede kita magkukuha, kilaw. Dahon gud la. Kuan, kilaw or Sevillano. Sevillano, kilaw man ito for today's video. Ganon. Di ba, guys? Kailangan naton maghirot-hirot diri kay bangin naton matamakan hit humay. Mumulayon kita aton kag-anak kay waray kita bumulig pagpugas nga harumamay nga saragwakon. Iton bulo. Ang sundang. Mag-uukad kita it luya. Adto nag-ukad kuan. Gawani for today's video. Kay kumbaga damo ngani amon mapurot, makuha, magiginat-an kami. Kay dapat kakulop kasi ang ginat-an, di ba? Kay bilo-bilo ito. Bilo-bilo! Bilo-bilo. Bili-bili. Damo didi. Buti naman la it luya dinhi. Sakto na ini. May-ada ka man maharang, butangan pa kuan. Oh. Hey, everyone! Mag-ukad kita it kuan. Luya for today's video. Again and again and again. So guys, ito kadamo an luya naton na nakuha, di ba? Magkukuha na hira, guys, hin gaway for today's video. Kay maggiginat-an kami or pinuya na la unta. Ay. Pinuya. Aw, ano ba ito? Basta hinatukan, ano siya na ito?